First Corinthians chapter 9 verse 24 to 25 pra sabole mon ase. First Corinthians chapter 9, First Corinthians chapter 9 verse 24 aro 25. Apna khan Bible dhori kena thakile toh First Corinthians chapter 9 verse 24 to 25 eki logote poribo de. Praise the Lord. Do you not know that in a race all the runners run, but only one gets the prize? And run in such a way as to get a prize. Everyone who competes in the games goes into strict training. They do it to get a crown that will not last, but we do it to get a crown that will last forever. Hallelujah. This is the living word of God. Isor laga kotha tu ase de. Aji ami laga text tu etu ase. Aro ami title dibole mon ase. Aji ami laga topic tu how to live a true Christian life in a world full of temptation. Etu ami kobole mon ase. How to live a true Christian life in a world full of temptation. Etu kobole mon ase. Etu Corinthian laga etu Isor kotha toh Apostle Paul pra Corinthian laga mondoli biswasi manu khan ke epistle chithi likha laga kitab ase de. Hallelujah. Poila time te Farrar koina ekta manu thakishe. Tai tu Jewish, tai tu historian manu ase, Jewish historian. Tai pra koa tu Corinthian laga church tu, Corinthian laga society tu, Corinthian laga society tu ekdum wickedness thakishe koa ase. Aro Corinth laga church laga etu society tu, Corinthian laga city tu hoile tu Sodom Gomorrah nishina letra thakishe koa ase. Etu letra tu etu worldly laga koa nohoi, hoile bi spiritual laga evil, ekdum letra thakishe, eneka Farrar pra koi thakishe, etu historian manu pra. Aro Greek manu, tai laga nam Greek manu khan pra, Gentiles khan, Greek khan pra, eneka Greek laga word te bi etu slang words nishina use kuri thakishe. Etu ki ase koile toh Corinthian Zestai koi. Corinthian laga city toh Corinthian Zestai koi. Etu matlab toh ki ase koile toh, Zestai koa matlab toh ki ase koile toh, ekdam biya manu ase. Ekdam letra na hua manu khan ke Zestai eneka mati thaka laga ase koishe Corinthian toh. Aro etu Greek writer ase, tai laga naam toh hoile toh Elin ase. Tai pra koa toh hoile toh, ketia ama khan drama kore toh na, act play na, drama, Jisu laga bi drama khan kuri thake. Etu nishina ketia drama kore, manu khan ketia drama kore, manu khan pra etu drama kura time te Corinthian manu khan laga etu mili bole, tai khan sexual immorality khan aro drunkenness aro tai khan ekdam jhagara kura laga etu khan drama khan kore koishe. Eneka kurile hi etu Corinthian mile eneka koishe. Etu pra manu khan ketia drama kuribo etu khan bi kuri kena eneka dikhai thakishe, eneka etu writer, Greek writer Elin pra eneka koi thakishe. Aro Corinthian laga ekta problem thaka tu na, ki thakishe koile toh, Corinthian tu niche te ase, aro upor te ekta mountain ekta thakibo, top te. Etu top te ekta ase, Acrocorinth koi kena ekta jaga thakishe, Acrocorinth koi kena. Aro etu Acrocorinth te Temple of Aphrodite koi kena ekta temple thakishe. Aro etu temple tu hoile toh goddess of love eneka bi mate, aro goddess of fertility eneka bi mate koishe. Aro Corinthian laga etu jaga te priestess koi, etu khan tu kun ase koile toh, ama khan eni prayer center te staff khan nishina, ama khan Catholic Church te nun khan thake na, etu khan nishina, pastor khan nishina, women pastor khan nishina ase koishe. Aro etu khan tu kun ase koile toh priestess khan tu na prostitute khan thakishe koi ase. Etu pra ketia sun hoi jabo, etu mountain pra ulai kena tai khan Corinthian jaga te ahibo, ena kuri kena mongso laga papichar kam kuri kena etu poisa kama toh, etu poisa pra 10,000, 1000 priestess toh etu pra poisa kamai kena tai khan laga goddess toh, Takhan laga goddess ke tithes nishina, offering nishina, sacrifice nishina, tai khan ke dishe, enaka di thakishe, enaka koi thakishe. Etu pra manu khan pra etu time te koi thakishe, "It is not every man who can afford a journey to Corinth." Etu sob manu pra bi etu Corinth te jabo napare. Etu sapna nishina ase, enaka bi koi thakishe manu khan pra. Kile koile toh, enaka jaga thakishe ki takhan laga society toh, enaka Corinthian laga society toh bishi letra thakishe. Aji ami khan laga society bi etu nishina ase. Ama khan Naga society bi etu nishina ase. Ama khan biswasi manu khan bi hushar kuri kena thakibole laga, temptation hushar kuri kena thakibole laga homoi ama khan tate pahunchi jaise. Ami ek din hasi thamali kuri kena sati khan ke bi koise, ami morning te ami etu auto te bohi kena bosti jabo kona jai thakishe. Thik etu bridge, auto stand toh, etu town jaise koile auto stand thake. Etu upor te bridge te uthishile kun manu bi thaka nai. Panchta maiki thakishe, plains maiki. Etu pra ami ke mota manu te kile ase kun bi nai. 300, ekta manu te 300, 300 moi ke koa toh ami buja nai. Hoile bi last te, oh, etu manu khan toh prostitute ase, letra maiki ase koina ami bujishe. Etu pra ami takhan ke Nagaland te, Nagaland tu hoile Christian state ase. Apni khan pra eneka yate ahi kena letra kuribole kun pra apni khan ke ahibole dishe koi kena takhan ke ami khidai dishe. Morom ase hoile bi khidai dishe. Kile mane takhan bi Isor laga bacha ase to, morom to ase. Hoile bi moi takhan ke khidai dishe. Ama khan laga Naga society bi etu nishina hoi jaise de. Ama khan Joseph laga life te ama khan saishe koile to, Joseph to ketia Potiphar laga maiki pra tai ke temptation dishe, tai laga option ki thakishe koile to tai to bhulai jaise de. Hoile bi Eve laga life te ama khan Bible te saishe koile ketia temptation ahishe, tai to bhulabole nohoi kena Saitan logote dialogue mari thakishe to. Dialogue mari thaka pra tai nabhula pra, temptation to chari kena nabhula pra tai temptation te giri ja laga ama khan dikhi pai ase. Etu pra Apostle Paul pra yate etia Isor laga kotha te koa to, "Run fast, jaldi bhulabi." Kile jaldi bhulabo? Temptation pra bhulai jabi, enaka koi ase. Temptation to pap nohoi de, temptation to pap nohole bi action hoa piche te ama khan sin hoi jai. Etu pra etu is Paul pra biswasi manu khan ke koa to temptation pra bhulai jabi. Okra Christian nishina na thakibi, ache Christian na thakibi, ekdam dull na thakibi koi ase. Etu matlab to ki ase koile to, ama khan school te hole bi, college te hole bi, kun manu study te bishi bhal thake, etu ke to intelligent mate to. Hole bi kun manu dimag bishi biya thake, shikaile bi na buje na. Sobse aru exam te bi mark bi bhal na pai. Sobse ukura manu, dimag na thaka manu ke dull koi de. Etu nishina ama khan laga Christian life to ukura nishina. Ekdam dull na thakibi, alchi na thakibi koi ase. Hallelujah. Kile koile ama khan Isor laga kotha te saishe koile to David to tai laga sipai khan to nation nimite jai kena larai kuri ase. Hoile bi tai to hoile to ekdam alchi pra, ekdam comfortable zone te bohi kena alchi kuri kena bohi thakishe. Kinaka tai laga life te happen hua laga ama khan dikhi pai ase to. Tai ketia enaka bohi thakishe. Etu Bathsheba, tai ke sai kena lust ahishe. Ketia lust ahishe, temptation te girishe. Temptation te gira etu he loi kena tai laga mota ke bi larai te phatai kena age te morai dia laga bi ama khan dikhi pai ase. Etu pra ama khan laga Christian life to ama khan lahi lahi aste pra bhulai thakishe koile to ama khan Christian bhal hobo na paribo. Hallelujah. Etu pra etu kotha tu kile cholaishe koile to, etu sports, etu games laga, bhulai ja laga kile apostle pra etu kotha tu cholaishe koile to, puila time te Isthmian Games koi kena thakishe. Corinthian laga, Corinth laga jaga osor te, ajikali dunia te to Olympic koi. Olympic koishe koile to sob country bi jai kena games khele to. Etu nishina puila time te Paul, etu Paul laga time te tai Corinthian te 18 months thakishe. Etu time te Isthmian Games koina thakishe. Etu to ekdam Olympic nishina, ancient Greek te eneka thakishe. Etu pra tai tate jai kena, tai jai kena etu khan saishe. Ena kuri kena etu bishi famous thaka pra etu sobse famous tu aro etu games te etu ajikali laga saishe koile football he bishi popular ase. Mota khan bi bishi khushi pai aro dhunia manu para football he bishi khushi pai. Hoile bi etu time te tu running race tu bishi khushi paishe koi ase. Etu para etu sai kena Apostle Paul bi jai kena sports khan, games khan sai kena etu time te tai etu running race laga manu khan training loi thaka khan na, etu khan sai kena tai, etu bi bhal ekta example ase. Christian manu bi eneka bulabo lage koi kena etu example toh tai cholai thaka ase de. Etu toh history laga background bi janibo lage toh na. Toh etu cholai thakishe. Aro ami khan Noah laga life te saishe koile, tai ketia bi alsi hoi kena boha nai de. 120 years tai Noah toh day and night tai etu jahaz toh banai thakishe. Ekta movie sai thaka time te tai laga bacha para koishe, "Baba, apuni kile rest na kuri kena banai ase ship toh?" Koishele, "Time nai toh. Time nai. Jisu para etu ketia complete hobo koina rukhi ase," koishe. Etu nishina ama khan bi time nai de. Comfortable zone te bohi kena ekdam achi para bohi thakibole laga time nai. Jisu ahibole time pochi ase de. Hallelujah. Etu para ama khan toh hoile toh, ki etu ama khan toh hoile toh time nai etia toh. Etu para 1 Corinthians chapter 9 verse 26 te koa toh, Paul para koa toh, "Therefore I run," koa ase toh. Etu matlab toh ki ase koile, ama khan Christian manu toh ukura hoi kena tal nishina na thakibo, alsi hoi kena na thakibo lage. Ama khan toh hoile toh ekdam ama khan running race te nishina ami khan bulai thakibole laga, temptation upor para bulai thakibole laga homoy ase. Saitan toh na ekila thaka time te kam kore de ama khan de. Saitan toh ami khan ekila thaka time te kam kore. Apni laga mon te ahi kena kam kuri dibo, Isor thaka nai bole. Apni laga mind te ahi kena kam kuri dibo. Aro apni laga mind te, apni laga mon te apni chance dishe bole toh temptation toh apni laga hath, suku, nak, kan sob tai para control kuribo de. Etu para ama khan alsi kuri kena, ekdam ama khan introvert Christian, ama khan ekdam alsi laga Christian eneka nohobo lage. Hallelujah. Aro second toh ki ase koile toh, ama khan ketia bulai, ama khan life journey te etia sob manu bulai ase, bula time te aim aro goal thakibo lage. Ama khan aim aro goal thakibo lage. Aim aro goal nathaka manu toh any kote jaile bi hawa nishina hari jabo de. Aim aro goal nathaki kena journey kura manu khan toh hoile toh jahaz te, etu ship te driver nathaka nishina, aro football te etu goal post nathaka nishina aimless hobo de. Etu nimite ami ekta kitab puri thakishe, novel, poila laga. Etu tu kun ase koile toh Alice in Wonderland de. Alice in Wonderland koi kena ekta bacha khan laga novel ekta ase. Alice tu hoile toh tai junction te pongchi jaise. Ena kuri kena tai junction pongcha piche te Billy, pussycat log paise. Ena kuri kena tai pussycat ke koise, Billy ke koise, tai para eneka koise, "Moi kuntu rasta te jabo?" Ena koa time te Billy para tai ke koise, "Apni kote jabole mon ase?" Koisile, "Moi kot jai ase moi bi najane," eneka Alice para koise. Aro Billy para koise, "Apni nijor kote jai ase apni najane le, kun rasta te jai, kun rasta te jai lebi eku nohoi, any ekta jaga tu pongchi jabo, jai jabi," eneka tai ke koi thakishe. Ama khan bi Alice nishina bishi ase toh. Ama khan bi Alice nishina bishi ase. Ami khan kote jai ase, Isor laga calling tu ki ase, Isor laga ichha tu ki ase, najani kena jai thaka manu bishi ase. Etu para Paul para koa toh, "Therefore I run thus, not with uncertainty," koa ase. Tai tu hoile tu ekta goal nathaka manu nishina, ekta purpose nathaka nishina bola nai ena koa ase. Etu nimite ama khan bi apostle Paul nishina hobo lage. Hallelujah. Aro Paul para etu cholai thaka, etu games te Isthmia laga games te running race thakishe. Running race te kun para jitibo? Kun para jitibo? Competition running race te kun para jitibo? Vine leaf koina pata ekta ase. Etu para tai khan ke crown nishina banai na matha te lagai de. Hoile bi etu toh hoile 1 second, 1 din, 2 din piche te toh biya hoi jai toh, etu crown toh. Hoile bi manu khan etu pata nimite, crown nimite bi running race te eman dukh kosto kuri kena, bulai kena champion hoi toh. Etu nishina hoile bi etu bada tu bia hoja, hoile bi Isor laga kotha te koa tu hoile tu ama khan tu hoile tu bolai kena aim thaki kena purpose thaki kena ama khan bolai se koile tu eternal laga ama khan ke dibo koi ase etu crown tu. Hallelujah. Kiman bi khushi ase. Crown of rejoicing, crown of temptation, crown of perseverance, crown of righteousness, etu pabole ase to ama khan to. Aim thaki kena, scope thaki kena, temptation te nagiri kena, ama khan bolai thakishe koile to. Hallelujah. Mokokchung te jai thaka time te, Mokokchung laga gate te eneka likhi kena thakishe, village gate te, signboard te. Etu American, etu poetry likha manu pra likhishe, tai laga naam to Robert Frost ase. The forest is dark, deep and lovely, but I have miles to go before I sleep. I have miles to go before I sleep, eneka likhi kena thakishe. Etu matlab tu ki ase koile, etu jungle tu bishi andhera ase, bishi sundur ase, bishi attractive ase, hoile bi moi naghuma age te moi miles to miles jabole ase, eneka koi thakishe. Etu matlab ki ase koile, etu dunia tu bishi colorful, etu dunia tu bishi attractive ase de. Hoile bi etu dunia tu hoile tu hodai karone nohoi. Brother aman laga phone te bi, etu sister laga phone te bi, dunia tu hodai karone aha nai koina bajai thakishe to. Etu song composer tu Rocky thakishe, Sima manu ase. Hoile bi AI pra bana laga gana ase etu tu. Ama khan dunia tu hodai karone aha nai. Etu pra aji ama khan scope nathaki kena, ami khan aim nathaki kena, ami khan goal nathaki kena, na bula, thaki kena bula laga Christian hobo lage. Ama khan aim thaki kena, goal thaki kena bulai thakishe koile to worldly attraction pra, te etu temptation tu kiman bi bhari hoile bi, khatara hoile bi, ama khan ke chhidibo naparibo. Hoile bi ama khan tu ekdum okura nishina, ekdom achu pra ami khan laga life journey te ama khan jai thakile to temptation pra ama khan ke girai dibo de. Ba ama khan ekdom achu pra jai thakishe koile to manu pra sabji bhal bana time te bi gunthai kena etu bi attract hoi jabo. Chukra chukri sundur berai thaka etu khan ke sai kena bi attract hoi jabo. Poisa yate bhal kuri ase de koa time te bi etu huni kena attract hoi ja, temptation te giri jabo to ama khan. Etu pra ama khan tu hoile to ama khan bula time te aim aro ama khan goal thaki kena ama khan bulabo lage, ama khan napatak, etu ground to napatak. Aro third te to last to discipline. Sabi, athletes khan to etu time te, ball laga time te thaka khan to hoile to ekdam discipline thakishe to. Ekdam discipline thakishe, tai khan to hoile to. Tai khan freedom to ase, hoile bi tai khan ekdam nijor pra nijor ke ekdam restricted, ekdam control kura life thakishe. Tai khan ketia ghumabo, ketia bhat khabo, kiman time te exercise kuribo, etu sob aji lage, etu laga feelings pra jane. Hoile bi tai khan laga life te determination aro discipline thakishe de. Etu pra discipline thaka manu khan tu hoile tu ghumabole mon ja time te bi tai khan tu ghumai to, tai khan laga time te, tai khan routine banai kena thaka hisab te ghumai. Discipline thaka manu khan tu hoile tu, tai khan tu hoile tu, tai khan ghumabole eman mon jaile bi, tai khan time punchile uthi jai. Aro suku pra dikhia, aro nahoile bi, khabole mon jai tu sob nakhai, tai khan limit khai to. Kuntu khaile moi laga gao te milibo, kuntu nakhaile ami laga gao te namilibo. Etu hisab te tai khan khai to. Aro tai khan etu gao to physical to hoile to, etu tai khan to, etu gao laga nokor nohoi kena, tai khan pra etu gao to control kore to. Ama khan Naga Army te thaka time te training loise to ama khan bi. Training to bishi khatara thakishe. Kile hoile bi training kiman ama khan eman training kurishe, ama khan eman smart hoi to. Training kiman loi ama khan self defense larai te bi ama khan smart thake to. Etu nishina ama khan aji ama khan laga etu gao to hoile to ama khan training dibo lage de, Isor laga kotha pra. Hallelujah. Temptation te nagiribole. Ama khan ekta sister pra preaching kuri thaka time te ami phone te huna to, ama khan la gao to street talk nishina ase koise. To ami olop huni kena etu to ekdam ekta huni bole kiba ekta lage to na. Ama khan la gao to street talk nishina, master nathaka laga. To ama khan to sabi na street talk koise koile to street talk to malik nai, tai khushi khai na, tai khushi khushi khai, koti giri kena thake, letra ase to bhal ase to bi najane, eni sob khai de. Letra letra bi khabo, aro tai bi letra bimar kisim kisim lagi jai. Kile koile tai toh street dog howa pra. Hoile bi ekta master thaka la kutta ekta toh hoile toh, tai toh hoile toh train kure toh. Aro tai ekdum discipline jani jai toh. Etu nishina ama khan laga etu gao toh ama khan discipline kuribo lage koi ase. Hallelujah. Eneka hoile toh ama khan temptation te nagiribo, aro ama khan temptation toh ama khan jitise koile toh ama khan, hallelujah, crown of temptation, etu crown of rejoicing, crown of righteousness, etu ama khan pabo koi ase. Hallelujah. Isor laga kothai mane rakhibo, huna manu sob Isor ashish kuri dibo. Moi amen kuri kena ami service toh khotom kuri dibo de.